अपने आदमी को भेज दीजिए, चार पांच आपके आदमी हैं ना, उनको भेज दो समझाने के लिए। अरे भैया, उधर है ना भैया, वहाँ पर अंदर तक गए थे, अंदर ताला तोड़े थे गेट का। आपको अगर ऊपर जाना, आप ऊपर जाइए, लेकिन इनको Tamo wnglai tabuk? Tini Samunu Bidhan Sabha Kendro 49 Samunu o chini counting choli tongo. Counting cholimani chini o elakani borok Tipra Mothano hamjagwi, Bubagrano hamjagwi sotosposto babe chwng vote rilaijak. Vote rilaimani poreo chini EVM machine bai ebong polling agent rok vote paikha hinkhe soi ma rio. Tilok parano koso jaga, bibinno jaga go chini jeta polling agent rok o jaga wansa kwrwi, wansa porjonto oro polling agent. Ekjon bekti polling agent satta jaga go seven polling station o polling agent. Bo oro VVPAT ebong EVM machine o soi rwgo silmor khlaio. Oboni bai public rok obo khlai ebong koyekta EVM machine blank tongo. Koyekta EVM machine ekdom pura abo nosto wngbaijak ebong bibinno dige borok ekdom discreet khlaiye chini eibar election no pura borok dui nombor khai rigging khai ebong dui nombor khlai borok election no jitinani ekta sorojontro ebong jitinani nai tongo. Bisingo recounting ni bagwi choli tongo, khe nono tam bagwi yang bisingo tola, tola police rok ano tikhlai twi phaikha, public rokno sai bujai di hinwi borok ang EVM machine bisingo counting bisingo ang vote thiki tongo ebong recounting bo application khai police, Tripura ni police ebong Dholai ni SP borok joto phai ano akhoi twi phaikha, ang akhoi phaikha, borok tam khaikha ang sili aro bisingo. Khe nwng yango o jaga o public rok bai malai phaikha? Public rok bai to kebo kwrwi oro, ano sago nwng akhoi phai di khe ano ongkhorwi twi phaikha, ang phaikha. Kebo kwrwi tabuk oro public rok, ang khnakha police bai ani jara warriors rok Tipra Mothani oborok kwbangma bujai thangkha bo hinwi khnao ang. Borok jani jaga jang, jani place jang tongmani, othocho BJP ni jara obo tongnai rok bibinno babe obo khlai hwnwi oro tini ang khoi borok twi phaikha ang ma phaikha, kintu ani counting daitto khe ang oro aro table aswk vote thikijaknai ani daitto, kintu borok ano oroni aro table ni tini close khai oro twi phaio. Obo ang kichu bujima karon ang mane matolnai karon police ano saka ang police ni obono ma maninai kwlai oboni bai ang phaikha. Phainai bwskang rogo tamo uansukmung tong? Phainai bwskang chwng obo re-election naio. Obo ditiyobar election mangna obo poriskar twi hai srai srai wngkha o nirbachon sompurno bua ebong bonga khlaiye borok dui nombor khlaiye je jagago je bekti vote kwrwi obo oro polling agent. Ebong ekjon bekti pas soita jaga polling agent ebong ballot paper bai EVM machine ni kuno mil jul kwrwi. Ebong omo hai khlai borok je ballot paper jeta EVM machine jeta hisab khlainai, ejang jara typing khlainai print abo control unit ni abo bo kuno mil kwrwi. Ektar songe ekta kuno mil kwrwi, ebong polling agent bo kuno mil kwrwi, seal soi bo kuno mil kwrwi, omo hai khlai sorojontro khlaio. Suru theke prottekta polling station o jekhane Tipra Motha kaham result khlainai, je jaga vote kwbang o jaga EVM machine nosto. Je jaga o borok vote maya jar o jaga EVM machine nosto khlai kwbangma jaga o bahai khlai rikha. Aboni bai chwng prothom surute chini sondeho tongo, doubt.